Arong nalito matata isi rong dolo. Halabang so arong along munitum kaki stame ning arong bohong ben si dolo. Aningkan stame hadak kichoki junji pansame mintanang nilo. Athe alang nitum hadak ke som nangji koson ma halas stame alang tum ketek pame. Labeng ke rong seme plang soy sailo. Kardom kardi nangje dim stame dolo. Sitame men bangso arong along amunitum bang itivet avidedlo pulutangte mate alang itum konani dam jablo mate konna tongke dam jabne avidedlo pulutangte ilitum mangwa khede chima hala so arong amen lake kuldhara pusipu panlo lasi bangso alam putai ilitum chethanam nang kosonsi hala bangso arong amunitum kavidedlo konat sikidam lablo kopi posi kidam lablo kopi posi ejovet pen avidedlo labeng ke adhek tum ka chethando hada ke ahir juno pitekang det po lasi ahok ahak ahir juno pitekang det lo labe kupi posi ahir juno ki pitekang lo hala semire tum che thanama kuldhara arong lake non stame dolang setame hadak monit initum theglong de deji hala bangso arong non bangke monit do de pin aprang ke hadak do pik pulo 84 arong do hadak villages setame itivet ejovet avidedlo kunalo labangso kuldhara arong ke kuldhara kido lage rajasthan along lo jaisalmer podim thar desert punali tum same arjulong pon thai po sangti mili putong pupune pine arling alam pen bangke halabangso sangti mili ajosi bangso kuldhara bangke dolo hadak non stame hem do ulang pu tharuhini ne ahem do ulang pu non anta labengke wal an same kanghang tanga wal si theklong po hem same keheng no tanga hem si ilitum theklong po adima ke ing samdem lo labengke government pen mate sarkar pen indian government pen alang tum lake isi tourist place si pinchong det lo munitum hadak dam po ticket en po langnam po hadak sitabe isi alam giklang do thulang munitum hadak kelang dam tum project ase same aju ponlong pu kap here me ason same apenge thek long ta beret arju long ta beret lapulo athe ada ke non ke inunat same ada ke kiduk klung mangge avilo aprang rong dolo same alang itum itivet ejovet avidedlo lasi ilitum bangso ahi idoma avema la solam chethan thia aprang ilitum hala sa tumu bang ilitum chethana mang kosonsi la bangso arong pen munitum kavelaplo bangso kuldhara podim kumat si ke paching thur lo kumat si kikim kerang lo pelutangte paliwal brahmin satu alang litum si bangso arong bangke seng lo 300 years ningkan pharuk ke thom ke dam tang paliwal brahmin satu bangke intelligent pig mate thek pig repik la sonno alang litum ke farmer mate sai katiki tum seme dolo labenke engineer ilitum joy ki pen ningje nang engineer stame alang itum nong dolo hada ke sangti mili jo thar desert pulo tang sangti side langke kilongji pan sungpik same alang itum mang assistant mang chini delo kosonsi lang kilong nangji ma kosonsi lang kilong jima tum lan same theklo amar si hada sai chutiki stame alang itum thek serlo amar si kato gabe stame hadak bangke kichun mange minta jok lo la bangke plang piglo lo arong setami sai chutiki tum de la pogoli lo hadak business ke klem tum same dolo engineer se tum same dolo la bangke break jam asai klem tum same dolo hadak munit tum akai bangke rengmi piglo peaceful piglo hadak thangnat akhe no son stami abe hem same do piglo market hiti same do piglo kardom kardi nang je dim same do piglo mane erong long kopi makinang jeson anke hadak do pedlo setame bangso ningkarong ninggang samangke lasting oe delo aja kiding an do de delo bangso ningkarong ningkang samangke jut koklo pusipu ponno koson lo hala bangso a region mata hala bangso ahawara long kiru labang kelang bang minister alang limen lake salim singh pusipu ponlo jalim singh pusame pupu alang libang henglo pikpu laben ke hala rong arat tumphan tax tame pasu pik po tax pulotang de khajona lo midu lo ajat ason a tax tame pabat pik po amar si rong asor dumangke hala bangke kasik sak dokok lo sung pik lo ani si alangli inut la kuldhara
aha bar pen inut arlo so panalang li thek long lo alang li aning ke dok pusi pupon lo same alang li aning ke dok binong kaline kalang nis tame alang li bang sorlo so panang ji pulo sitame halat tumangke rong rat tumangke alang li pan kipiji pan aningang he atheri tum non hejong same che thano alang li mesena muni kali rong osor tum same chenek pik lapen ke text dame pabat pik bangso lamang salim sing chini pamelo kroi kre pu bangke la sialang li by force pen ke ponji pan sialang li aning hang lo alang li bangso rong amuni tum pan warning pilo jongsi penap mane ani siang bong bangso lu so pan nelong nang thon thelo plo tangte nang litum arong kadok awe arong an same la kuldhara long ke do an arong an phan same pawir la pa arong pen masime kai la pa pawir la po polo sitame bangsar lu supan bang ping tung te rong arat tung bang decision ke anji phan ke ejovet lo bangso ejovet ang bong salang tum decision enang po kopi siklem poma ani tum chesong du di pustame chesong ne athe sarkar tum ka chesong lo protang de lage sipahi alang ditum mong dopik cho hayun e laben ke bangso alu supan same alang tum ping tung te athe hala bangso salim singh ke mesen amut kalidat paliwal brahmin satum kadok awe pen arong 84 ni do palang itum chingrum si ajo por alang itum joy pen chingrum si alang itum chingwai lo bangso alu supan ke pipi polo amar si alang itum hal bangso arong pen ke kad labji si alang itum chisik lo mate alang itum chiparai pono alang itum hem read tangka maha laben ke ador keso ason anstame chi utikang lablo labang so jo marsi alang itum kadok awe stame utikang lablo alang itum kipangring api pendang lok alang itum kaching hon naina son ansame utikang lablo sidame exactly kon natong ke dam nege nohok stame ke tok ponawe alang itum hala bangso arong pen kad det pen kon natong ke do dam ne hala bangke nohok stame ari kodawe amoni tum han stame theklong le lablo kon natong ke kanone sidame alang tum dam de aprang curse mate ahir juno pitekang det pu bangso kuldhara aha warlong ke madu sitame inut nat sitame muni tum hada ke doun e lapulo ang tum dam de aprang ahir juno pitekang de la kuldhara po dimangke amar si non pus tame 200 years abadan lo non pus sitame muni tum hada doun e de lapulo api alomage kapre ka muni tum hala bangso rong long ke do dam jipan bor iri o lopulo sitame e jojoni lo te kupine akisung alang tum phodeti ti pulo komani bangke kiso serious pig men thilot komani bangke kithrik ka pere theglong pru lasonsi prejam akisung phodeti tilo amar se hadak du ne delo ini tum same che than konani arong ke hi iso pig pu non lom bangke che than thede thaji same aprang hakuku ke ini tum arjuponong je hadake hi iso pig hadake muni do ne lapu pa arong pen kajui ti stamedo lasi hala bangso kuldhara adim same lason lo pulo hadak iso pik laben ke hadak dong si dolo pulo tang de prejam akisung same phodet tipu amar se muni tum same do bang re ajolo pulo tang de hadak here me ase mate project ase same arju long pu laben ke kumani akeng ke damason konani towar long akeng ke damason la sonna se same arju long pu sipulo la sobosi hadak bang dohai bang delo hi iso pik la sonno la si alama ke ahok hadak hi idoma ahok hadak hi iso pik ma labang solamang ke nilistame damong lelang stame ilitum ke porhi pen ison sonia lam litum long ponji hadak paranormal activity ke klematum paranormal pulotang de itum phanstame kiri tarli batum hadak idoma be ma po kiri atum alang litum hadak dam lo pulo lang dam lo pulo alang litum kopi pilo ke long nali tum same thek polong ji paranormal activity ke klem tum lo pulotang de nane alang itum machine hormu dopik camera pen danglok lo voice recording tho kubi pine ason dopik alang itum halai ban si alang itum lang pori tarli po pene ase project ase doma be ma rai same lang ipo lasi hadak paranormal activity ke claim tum same dam lo pulo lasi alang itum ben la paranormal activity mata idoma be ma po kiri tarli tum ben same pachini pono hadak project ase hadak alang tum same kosono nep lo pulo capture lo pulo alang tum la voice recording pen la me kupine har chi son la son same theglong do polang tum pen same pachini pon la be temperature same ke phang ok pigur same kunani bangke men in subject la son adim same do pu halabang so hawara lo la be
alang itum bet pachini pon mangke kupine ase stame arju ponong lopu dakmen damnon stame hala mangke paranormal activity mate la hi to man kiri tarli batum lo scientist to mangke kali scientist to mangko piloi pu scientist me ka ki stame project alam se la to mening je ponji nani dhorom religion tumke thana lambe alang to mai project ji la son non alang to mang pulo la hai ase ke nani tomon ke japen same ase exam ase to kokta thek la benge kupine api kangreng apot sahai ji la ke pu son kening ji tum same dolo scientist tum bangke la benge historians la phulkimo la son ki porhi tum hakoko alam ki porhi tum historian atum alang tumang kaning je pon bang asabo fracture alang tumang ningje pono hadak munitum Avelap ke Ejovet pen ke kali la polo hadak langka ve joini mate hadak economic problem tangka mahal hai ki claim athai ga ve chodama thai ve lai joini si munitum hadak pen dam che che lo la bang ke hala Salim Singh bang hadak tax bang ke alang li bang pabat piga joini si ki pione de da joini si hadak dun ide si dam che si hala bang so arong bang ke alang tum dode de lo ini tum keceng siang ko cethano hala da paliwan family tum bang alang itum bang ke lang same sang milia jo pen same lang alang litum palong thek lo pulo same hala long liar lo jongsi kreng lap lo plutang de lang de lo plutang te thang bidi same alang tum long abi lo la bang ke la si lang ka ve pot made water shortage pot same kining je pon do lo la ke historian tum kaning je ateng lo la bang ke Kuldhara hala bang so ha war non koson lo plutang te hada ke isi tourist place pinak lo non ke sitame ajo ke damong le hada anarlo si damong chot ajo lo plutang te Monit tum hadak palut long le hakoko atowar koson madi hala ilitum thek damlong ji damlo plutang te hemban thek long po wal aban thek long po nani mandir aban thek long po dopik hadak aban hem dopik sitame Monit tum bangke hadak ke ludong le ajo lo plutang te lasia hok peda lamange chini ne delo hadak idong ke done ka vene athe ilitum imai de ilitum kematha polone mate hadak ahok ahak lai karjong langno mate hi Sodak ni kupine chini ne dalo la bangke historian tumang stame alani tum same jong thip hu thip bangke thek dalo bangso tumu ge lage kabonda mate isi legend chot pustami puthibun athi adek historian tumang ke ningje pon bage ahok lo hala bangso tumu ge ahok lo pukaning je tum same doko lasi men avidet bangke mahu me jongsi bangso tomu pen jongsi langnam lo plotang te Ejovet pen si 84 Arong villages to mangke avidet lo labge Monitum jongsi damche along ka prek se alang tum migration mate ke dam lo plotang te hormu bangke che ponji same hormu bangke che pon pe pusipu hala bangso Kuldhara Adim ke hormu an same tekang lap ajatta che pon pe kopi posi famous re lo plotang de la lo alam ke penang ana question answer bang kya bedet historian tum long punon scientist tum long punon isi ot tip jong tip answer bang kya bedet tahai lason pirak amat si bangso answer ka bedet ajoni si Monit tum long isi curiosity kachini kang tung bang ke dokok amat si chethang piglo bangso dim same isi kapere meme Adim isi tourist place isi haunted place lason same chethang pano nani tum kupilo ke matha hala bangso tomo lage kabonda taba tomoma Adim bang do non same do Kuldhara po Adim bang do lasinani tum kupilo ke matha Monit tum Kosonsi hadak men kinam juilo mate alang itum hala bangso tomo isi ahok loma bangso Adim han isi curse mate ahir jono kipi tang Adim ma labang so ki kroidoma mate kupilo nani tum ke matha nani tum comment speak tha sitame isi alama clear lo lage isi mystery mate isi kachini un edet alama sun si mate kima humeme adima sun si plang det lo bang so dimangke putho chetong thudang ka prega video long do me thang me kardom